Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a, wwiɣ-awen-d timsewwect. Leqbayel-nneɣ ttessewwayen, ma bɣun ad swen yes lqahwa, ma yella ilul-d uqcic, neɣ tella nnafsa, timennifrit, tin i d-yurwen, sbaggam, neɣ kul ṣṣbeḥ ad s-tettcuqim, ad tess ayefk, teččur d les vitamines, s tmellalin. Voilà, donc teḥwiǧem daki sebɛa tmellalin, teḥwiǧem daki xemsa tjuɣlin puren, ad teččarem akka, awin moyen, apaki la levure, afenjal n zzit uzemmur, ad wen-d-ɛemreɣ mbeɛd ad twalim. Daki teḥwiǧem lemleḥ, daki, i wid ur neḥmil ara rriḥa n tmellalin, ad tuqmem ciṭuḥ le zeste n ččina neɣ n lqareṣ. Nekk ddmeɣ-d wakin n lqareṣ. Yeččur les vitamines, yeqcer le zeste n lqareṣ wala n ččina. Teẓram belli les vitamines i yellan zdaxel yakk atnin deg uqcer daɣen. Yesɛa zzit, yesɛa kullec. Zzit n lqareṣ wala n ččina. Tura ad d-bduɣ ad d-rẓeɣ timellalin. Aql-i rwiɣ tura timellalin, ad s-d-rnuɣ lemleḥ, yak le zeste akken lqareṣ. Le zeste lqareṣ, t-yernu bnadem kan i la santé yelha. Yeččur les vitamines, yakk ad yekkes le goût i wid ur neḥmil ara timellalin, rriḥa n tmellalin. Wamma zik ur tettuqimen ara. Zik, d ayaki, timsewwect n zik, lemleḥ, awren, zzit, yakk d wewren, yakk tmellalin. Yak i la xeddmen deg-s. Atent-in tjuɣlin, xemsa yuqma, akka tent-teččarem, yiwet, snat, tlata, rebɛa, akka tis xemsa. Ad teččarent mliḥ tjuɣlin, yak le paquet la levure, ad tessiffeɣ. Akka. Wakken ur yettili ara deg-s iḥebbun, tikwal ad d-iteddu deg-s. Atan. Akken i la yettɣimi mbeɛd di temsewwect, tiḥebbuyin ad tent-tettwaliḍ zdaxel. Akka. Ad rwiɣ kullec. Ad t-id-rwiɣ tura s ubatteur i wakken ad imḥeq yakk la levure akin. Ad teddmem tameqlit ur la nessenṭaḍ ara, ad as-tuqmem cwiṭ n zzit. Akka. Mačči aṭas, imi ur la nessenṭaḍ ara. Atan tura serseɣ-d ameqli-agi f fornu. Nekk ad t-ssewwayeɣ sufella ufornu aberkan. Attan teḥma zzit. Ad d-uqmeɣ zzit n sangwa tuqmem. Ad tt-ǧǧeɣ akka. Ad tt-id-ɣummeɣ. Ilaq afornu ad yili yenɣes. Nekk ad tt-ǧǧeɣ waḥed un quart d'heure à 20 minutes. À petit feu kan, i wakken ad teww mliḥ. Attan tura ad tt-id-nadiɣ, tebda tettcuffu. Attan tewwa ukessar. Tusemma alma iwala bnadem lqays, lqay yewwa. Attan tura ad tt-id-ttiɣ. Atan ttiɣ-tt-id. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad teww, ad rnuɣ ad tt-ɣummeɣ. Asewwi n temsewwect, ad tt-id-tnadi kan bnadem tout le temps, ad iṭṭili ɣer-s, ad tt-iwali ma yella tewwa. Ad yili kan ufornu yenɣes, d ayaki. Rǧu tura ad tt-id-waliɣ ma yella tewwa si lǧiha-yaki. Atta. Normalement tewwa. Akka. Ad s-rnuɣ kan yiwet n dqiqa neɣ snat akka, ad tt-id-kkseɣ. Atan tura kkseɣ-tt-id, ad tt-id-bḍuɣ. Zik ulac zzit sango-yaki, zzit n lqelyan. Di zzit n Leqbayel i tettewwa zik. Donc, atta xfifet. Ad s-d-rnuɣ, sefsiɣ-d ciṭṭaḥ n tament. Timennifrit zik d tament n lḥuṛ i s-ttuqimen. Nekkni d tament-agi kan n sskeṛ. I umuḍin ddwa ameqqran. Atta. Parce que tella tesbek. Atta. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires akk ddaw-as. Atta. Partagit-tt les amis-nwen. Ssarameɣ ad tɛerḍem akken i wen-d-nniɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.